Kamjong district in Namli Suro Wangli Village the Kene Bini Singnabasing drone season aduna attack sa tharamle yum mai tharamle pot chei lut tawkhre Indo Myanmar ngam khai paring gataina na leiba Kamjong district in Namli amasung Suro Village the Kuki National Army Burma Kene Bini Singnaba khurai matik sana paibe mioi singa se ayuk angan bapung mari rum tabada akan ba attack sa tharakre haiba khunggang sing adu tangkul Naga purup singi mioi na khundaba mafam ni attack sa tharamlo matung mioi ama thiba khangkidre thiba khangkidna leiraba mioi adudi Namli Village ta gi Jingram ningsen sahi kungataruk apokpa Mayar ping ningsen ni pawasi ki matung ine attack adu ta Namli ka chen leiba dukan ga punba yum amasung mai thadok lamki mafam adu dagi kapthok kraba nongmai maru ki tokning amasung grenade launching cartridge kaya su phangwa ngam kre hairi Namli da leiba atopa yum amasu khutlai paiba sing aduna mai thadok lamki Namli amasung Suro Village ki khunja sing na phangdor ki beda militant sing aduna gypsy gari ani motorcycle ahum sel amasung mobile phone kaya su puduna sat kre hairi thaudok adu Assam rifle sen narabra haiba wahang sing su khunja sing na hanglakling Assam rifles ki major amana luching ba khutpu ama sam khulen outpost gi laklaga attack sa tharam liba khunja sing adu da yengsin ba ki thabuk sa tharam ki AR gi khutpu adu na yim sa gaisa numita haiba khunggang sing adu da laklam laba matung ngasi wangan bada drone yawa phaba makhali khulai sing sin adu na attack sa tharam ki bani hiring adu moirama Haujik fawagi oina kunggang ani adu da militant sing adu na yum kaya mai thadok lambagi haiba sabsa na kang bangamdri thadok adu da nupi ama oi thangwa phaikanda nongoi maru na pan badagi sokhi soklaba nupi adu de khin highway yai mapuroi ba metungni mahaka bundula dagini hairi ngasi nonga lamdai de satharam ke ba attack adu da mina yaukide adu moina mak thiba khangdana leiriba Jingram ningsen hairiba mioi adu militant sing na faduna pukhiram ba yai haiba gi sing na ba lei hairi ngasi wangan ba Dato kiba thaudok aduga mari lena ukrul district ki manung sanba pungyar kendro gi MLA laiseo kaising na pen daba amadi yaning daba phongdok laduna Indo Myanmar border area da kundari pe mioi singi punsi kari oiraka tabano haiba tambang amdre Indo Myanmar border paring asi Myanmar gi Kuki militants singna sathok sasin taubada thingbina pa laitabakum tawre border asida mathau tawri pa Assam rifles na Kuki militants singna hinsa sa tharakpada ngakthok pangamdre Center amasung state langak na Indo Myanmar border asining thine yangsin na border paring asida kundari batongan tongan purup singi kunja singi punsi ngaksen gada bani state asigi capital oiba Imphal shahar kak security force na ngaksen bana state pumbada security gi section thorang local haiba yaro eurakli pa state ki law and order gi fibam sida state amasung center langak na thuba matamda mireng sang dun miyam gi punsi kanna ba hona gada bani mahak na hai ngasi ayuk Ciuro amasung Namli gi market area wangli da Myanmar best oba kene bina phaba makhali ko sukulai sin aduna misam miyam kunja sing gi mathak te hingsa satha duna Asok Apan nanghan ki ba kunja ma fa duna pu ki ba madi yum kaya mai tharam bagi thaudok adu matungda amuk hana thoktana ba akan ba section thorang lokhut ka dabani thaudok adu Myanmar da best oba Kuki militants sing na state asida saun khut tingjin duna hingsa sa tharak pani athu matam da lengak asina matik saba security gi lokhut pam thokpa lokhut ka dabani haiki Central government ki firep karino khugyo hauki ba 2023 gi May hum dagi thokliba sin Kuki narco terrorist ki lan asi loisin ba yana ba Manipur da mating laibalo singang ba ama tangai fade lisingam sampon hungpugani thoi da Myanmar dagi sangla ki ba sin Kuki narco terrorist sing amadi Myanmar da 2021 dagi United States amadi Ukraine na mapung oina sillaga thokliba crisis asina lan mai oina mayai ba maibai halaga ngasi di Manipur da loisin ba ngamda ba lan am oina makha taliba asidi malem gi super power mari subada laiba India gi oina yamna ikai ni ngai ni India government na maitai namthana ba hona ba leptuna Manipuri miyam bu civil and political rights fangan batangai fade ekhoi gi ipai pu gi liklam thugai duna central government na lisingam sapan ni fuga mapan da kanglai pak Manipur bu India gi union tinsin ki ba adu amuk hanna naina batangai fade loilam laibak am oina uraklabadi ekhoisu loilam mapu thengna ba sem saduna lei haiba kawroi da bani lamdam asida proxy army illegal immigrants singna ekhoi gi samjaraba amadi asam ga miyoi kaya terrorism ki masat hat khre kakruk ki drone bombing henthoi bi heman jiri bam gi angang yauna hat ki ba more SDPO CH anan tronglawbi gi bombing tiam ka som gi thaudok khakta natana series of attacking asi Indian forcing na support pi duna tawhan bani ekhoi gi miyam na Canada su landre ekhoi di atamna na landa duna lan kai horuk ba asi fawba Indian citizen amu oina lauduna matam khara khulai pai duna ireibak ngaklamba aduga governor na thajaba kaya pi bedagi security forcing na ngakpada ekhoi gi miyam yaduna khulai thadok paga loina yaduna lagli adubu namlo lang oina thoktuna ekhoi bo singna raklabadi malem gi super power sing na punsil laga thikna fawwa ki balaite haibasi lenga kasina kaudaba sumgani Piba masida central government gi firep karino haibadu May 15 fawada paukhum piba kaloina thabuk oina utkadabani haina kunrakpam kendra youth organization khugyogi wafong kangluk na press ta thadorak pacherol amana phongdorakle MP bimol na lisingam sampani yang khaiga mathoida bias year oiraga NRC tawkhina trangna tawkhide haiba wafam thamkiba leite niken
Sensitization on NRC ki thoram amada resource person am oina saru yakiba Lok Sabha ki MP angomsa bimol akoi jamna lisingam sama pan yankhay ga matoi da BSR oiba ga NRC tawkina tragana tawkide haiba wafam tamkiba leite lisingam sama pan yankhay ga matoi da Manipur da NRC tawkiba haiba gi matang da samam naba kaya laibana miyam da suggest tawram ba khaktani haina Manipur Pradesh Congress Committee MPCC ki spokesperson Sheram Nikena phungdoragli wafam asing asi BT rota laiba Congress bhaban da pangthokiba pawgi mifam amada phungdokibani Nikena makata na hai lisingam sama pan yankhay ga matoi da Manipur da NRC tawkibra natrangna tawkidabra haibagi matangda RTI gi amadi mari leinaba department sing dagi purakhiba lei RTI gi paukhum adu da lisingam sampan yankai gi mathoi da NRC document leite mari leinaba department da hairiba document sing asi leite haiba ama aduga atopa RTI amadana office of the Registrar General of India da hangkibu wahangdu NRC tawkiba leite hairak pasina MP angomsa bimol akoi jamna susamam naba kaya leibana miyam da suggestion oina tawkibani masida MP na NRC tawkiba kak leite haikiba da leite adubu lamdam asigi lup kaya na matam khargi mamang da NRC ki matang da document kaya thiba hokiba da leikre nakal amorom dana administrative report amada lisingam sampan yankai ga mathoi da NRC tawgani document leitaba port amada taksil laga leigada ba saruk podi lisingam sampan yankai gi nithoi amada lisingam sampan yankai ga taret ki electoral roll da yumpam oiraga amadi lisingam sampan yankai ga mathoi gi village directory da documents sing asi tawraga NRC natragana NRIC asi tawba yai haina MPB molna suggest tawkibani atoba amana lisingam sampan nifuga nipan ki electoral roll season narga NRC tawba matam da India lengak na yaragloi maram di Manipur na India da tinkiba asi lisingam sampan nifuga mapan ni aduna magi mamangda laikidaba documents sing yumpam oiraga India lengak na accept tawba yaraga di pre-merge state adu concept tawre haina lawba yai haina su MP na suggest tawkibani amarom da lamdam asida mitop sing ngalingai matam dagi changsilaga laikibana hojik mikok thibagi thabuk sataba matam da lamdam asigi yelhongmi sing kham thengna wagani kumja 2004 dagi 2013 pawda center da UPL lengak na pairingai matam da mitop lising marfu rom khandu ki detail amadi deport tawki aduga hojik lairiba NTL lengak sena mitop lising manga yawbu ngamdana khandok pangamdri haina su MP na numit aduda thagatpa phongdoki namli wangli choro tangkhul khul kuki terrorist na landaduna yumkaya mai Thakhre Myanmar based over KNB amasung PDF na sa tharakpa external aggression ni laisio kaising Indo Myanmar border dagi Manipur thangba Kamjong district laiba namli village wangli village amaji chero khul kuki National Army Burma oigani singna bagangbu amana ngasi wangan badalan taraknu yumkaya marom mai Thakhre thaudok adu nupi ama panduna soki tangkhul nupa ama kuki kangbu aduna faraga pukre namli kaithen da porion bi maitai nupi ama dinan thoragle thaudok adu thokraba tungda Funger Assembly constituency gi MLA laisio kaising na Imphal da promising da hai Myanmar da best over KNB amasung PDF na tangkhul gi khun ahum da amakta ta landara khibadu external aggression ni KNB military ni singna basing na namli wangli amasung cheroda attack sa thadona yung kaya mai tharakraba matung da khunja kaya mayum makai thadok to na manak nak po umang da sensen tunan lot naki handak marak naga amasung kuki proof ki marak ta toina khut thok na rakraba matung da ngasi nu ngalam da ikang kangau da tangkhul gi khulahum da attack sa tharakhibani Myanmar galo na bang khoi da laiba district asida ya ba yaw da sanglak ko mitop kaya marum laire haina local MLA na chief minister da iba serol thaduna wakat palai khrabani Kamjong district administration gi matung in na kumjat lising aniga kunga marigi me taret phawda Myanmari refugee lising am sanipan rom hena namli wangli amasung cherogi tongan mafam da sangjafam lauduna lairi hairi lampenda laiba masagi office and resistance ta pangthoko pawgi mifam amada Funger SG MLA laisio kaising na hai Kamjong district ta thoki ba thaudok asi yumthang na balaiba ki khulai paiba sing na atopa maning makha tamba laibak amagi khunja sing da satharaki ba oibana taraina lofam thokte isamsam bakanglup ki irang oina lobagi mohota external aggression ni haina lofam thoki thaudok thokpam manakta laiba Assam Rifles ki personnel sing na attack sa tharagliba miyoi sing adum mayuk na naba thaurang amata laukhat kidabagi matang da supen da phongdoragli Myanmar galo na bangam khoi paringi saruk ayam ba sambal kha da maram na kulai paiba miyoi sing heklai tanangam khoi lan thok lanjen tawba thengnai central amadi state government na hiram asigi matang da akan naba thorang lauduna ngamkhoi manak nak na khundar ba misam yang gi punsi amasung lantum ngak sen na ho na phom thogi khudong tinai we bom phom sing the India Reserve Battalion yaw na ahen ba security personnel sing thabirak na ba mari leina ba authority da ai ba serol thatun wakat palai khre adu bo hojik phabu matik sa ba security gi oiba section thorang amata lokhat palai tri state lengak amasung Manipur gi miyam ngamkhai ge sarukta asigum ba makhal gi pam to thodok sing amuk hanna thokhan dana ba matik sa ba thorang lokhat pagi tangai fadaba lai haina su MLA na makhata na phungdoki kuki kurai paiba kangbu aduna nongmai amasung bongkap seduna landarak pada loina na miyoi ani faraga pukhi ba tangkhul khunja adugi maming jingrang ningsen kawi na thok tuna cheklak aba maitai nupi aduna itobi kawi hairi Nupagi Asiba haksang ama leiramle ngasi ayuk kaksing district sora
इदिगा सिंह मनाक्ता सही तरागा मंगा तरा तरुक रोम ओइगनी हाइना थाजब नुपागी असिबा हक्सांग अमा लेरमले हाइरि असिबा हक्सांग अदु मनाक नकपदा लैबा मियोय सिंगना थेंगनरकपदगी पुलिसता पाउ पीरबा मतुंग पुलिस के कंगुना थौदोक थोकफमदगी लौखतख्रे हौजिक फावगी ओइनादि मसक ममिंग खंगबा ngamdabaga loinana Matou Karamna सिरमलिबनो हाइबसु खंगबा ngamdri हाइरि